Usan-d Ṛṛuman s yiɛewdiwen-nsen, usan-d Ṛṛuman. Fatah! Ya Ṛebbi. Allez, on avance un peu plus vite, s'il vous plaît. Vive la Kabylie! Avance, avance, messieurs, dames, avance. Avancez. Tamurt i d fell-awen, xas beggnet ṣṣifa n wudem-iw, Ǧerǧer ḍluɣ s yiwen, Imaziɣen d arraw-im. Tamurt i d fell-awen, xas beggnet ṣṣifa n wudem-iw, Ǧerǧer ḍluɣ s yiwen, Imaziɣen d arraw-im. Rekmen-aɣ nerra-yasen, widak yellan d iɛdawen-im. Rekmen-aɣ nerra-yasen, widak yellan d iɛdawen-im. Sleɛm-itt ay abehri, ass-agi deg wass-nni. Ɛǧeb-am lḥal ass-a? Ɛǧeb-am lḥal? Azul. Aḥuddu aḥunnu ɣef Leqbayel anda ma llan. Astar Ajebbar. Ça fait vraiment plaisir, ils sont très, très, très nombreux. Amek i wen-d-nniɣ, slan-d i teɣri, slan-d i la Kabylie ara d-tessawal. Aḥuddu aḥunnu ɣef Leqbayel anda ma llan, Astar Ajebbar. Donc, amek i wen-d-nniɣ, ur nɣelli ara, ur nɣelli ara, u jamais ad neɣli. Ulamek ur d-nettanṭaq ara. Serɣen-aɣ azemmur-nneɣ, ulac aman, nɣan-aɣ Meɛṭub. Kksen-aɣ JSK. Donc, on est là pour la Kabylie. Mebla la politique, mebla les mouvements, Kabylie. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt. Tamurt i d fell-awen, xas beggnet ṣṣifa n wudem-iw, Ǧerǧer ḍluɣ s yiwen, Imaziɣen d arraw-im. Tamurt i d fell-awen, xas beggnet ṣṣifa n wudem-iw, Ǧerǧer ḍluɣ s yiwen, Imaziɣen d arraw-im. Rekmen-aɣ nerra-yasen, widak yellan d iɛdawen-im. Rekmen-aɣ nerra-yasen, widak yellan d iɛdawen-im.